Kunasa, kunasa ist'asi. Mamayita, uñtancha, uñtancha. Paqallq qusanin wipharasaya wiphart'asisa. Putunusaya putunt'asisa. Arnaqt'asisa. Q'urawasaya q'urawt'asisa. Kinaya taypita uñt'asinki. Kunakirakipacha. Jisa. Aymara, quechua jilatanakawa utjapta. Jayra q'aranakaru ist'añataki. Jayra q'aranakaxa Pachamama uraqisa katuntasisaxa. Aymara, quechua jila kullakanakasaruxa kunaymani jan wali t'aqhisiyapxi. Uk uñjasasti, jiwasasti, kamachañänisa. Inti tata, Phaxsi mama, Walawa tata, uñtanipxitaya, yanapt'apxitaya. Illimani tata, Illanpacha chila, qalara khitira umaywaqt'anipxita. Aymara, quechua jilanakaxaru, kunayman muxsa arunakampi arxayañataki. Qullasuyu markanxa, llakisiña, t'aqhisiñakirakis tukusiti. Kawkinkakirakpacha, uka arsutanakasti, ama suwa, ama llulla, ama qhilla. Jichhasti jiwasanakasti, k'arikamaki, lunthakamaki, jayrakamaki. Kawkinkaraki uka aru arunakasti. Kawkinkaraki aymara jila kullakanakasasti. Ukatpï Tupak Katari sasaxa, nayakiwa jiwxa, nayjarusti waranqa waranqanakaw kutt'anipxani. Tatay, janikiy nanayjatxantixa. Jilanaka kullakanaka, jawsasipxsmawa. Sutimas, wilanaxa, janiwa unanaya ch'axch'akäkaspati. Sutimasti, wiñayan sullipatakiw qillqatani, wawanakastana wawapataki. Ukatpï jiwasa aymara quechua jilatanakaxa, wali ch'ullqhi arunakamtanwa. Tupak Katari chachana, Bartolina Sisa warmina, ch'amapan ch'amanïtanwa. Jallalla, jallalla.